geta nkuru kuyoga shuma janai oyobeiro ko goituga igano muiguane mwana musibati ominto akene na kumire sana kera na nyori report inga mwana na muntu naro iteire matega iga tugujikomyoka nkonyora no muiguane omwana oyo muiguane tari mwana ore mukarakari no mwana ore omuntu omoitebere nando mwana oyo enanjete kwirigeri gokora bibarua biaye buna igoro nekibare gosomba nsa iga mwana ensemo bono twachire konyora report inga ori ogaiteire matega aria tukumeti obosari bwabeire bogokorekana ga ige kinyoreke kia bituka matega ige sukuru mate nando mumuronde na rusi gwa kairu baka kanyimbo mwina gachikongende ruoro bono otokobori iga serikali tokonye ebibage bia chakire kuminyoga mama korime gosimbike imbwatia mange na raina bwa njenjio misio mera tene oyo nimbe bwana chinge okwana kete asama dieta meri nyamusio ngaki mwana uyu musega aringe gukora igasi bwana na gwate chigundi changu chwari emete bagakora igasi chinsa 11 iga bakainuka umwana uyu akagera no icyanga abigete bono iko kiri chinkakira nkora igasi gabigete getisati kyange kebarire kinyo kora chiete mwaba agesi byagachenji cyanga bono nkore kuroje ngari konyora abantu bagwita nje ngayaye umwana muse ngaiteire njira ari mate bituka angentire gakwete namyo kira ikire nyomba nakire kumyoko kana nyoro kumari ngamusa kwete mwana ondu ana kuga guse no muibi ga kiserikali ga kitokonye kaki yetangiri sini kerbo jana ingoro mwana wana akoro ku Kevin muse mumana mwana wana abwate myaka 25 years mwana wana gakinje tali koiba gaki mwana wana gakitabwate ko bakagotambe gaki ali gakingonya serikali gakingonya nje no muntu njategete gakitiri kwenyara gaki serikali ngonya gakitimetia sengo chako chakera no embono gakije sawa de gaki Nakingo jak Marieta chaka Marieta ngaro kujak Natali kinyonya bundo miranga mwana we musi na beire ga gusinga yabo mponye ko gusa nabadro ko tambe nande bono mnaite tu kwae mondo bantu iguri report to go basanga ngane ro kwete umwana nere mwabuye kandi nabwate nere ngina bwate buye umwana oyo gwaga akore bikondo biyaye asabinya ko sangindo kyo ko gorage bono bwi kali moibi bani guri report ya embe twagani serikali ko ruchunguzi imanye nk'abantu aho bita abantu ndi bago kibwa soire maiga kijoro bita abantu bose umwana ndo guri report ya embe igobone twatenga serikali gakite ko ruchunguzi kero tugwatira abantu aho bita abantu Yango bwadera. Ndane ko wande. Asti igase pare korumocho bori kuanga tokena nyabundo abwase kanisa ya mwanga sapi echi sabu no mubere bwo saibwe myaka ya igatwa ronge vereneta no niga itire kuna chuogoto boigo niga le chingo machimbe kuringo kuwana nangina niga teba ngomwana ye no moitebere no monto muya igo naba muruche asare gokoriga sini wakwana maisomoro renga niga le gosomba chibao na gokora mirimo ya mabokaye ni wo mweti ule kuita oyure ngina romenyoro ore nsabu akwete separa ange bituka kurinka manyanga no mochokoro ye wose no mwana bumusubanti wabo ono amenyi bense meni obaburi machinchani kia oito monte kerenge keiga bigo basabile serikali yagena magunkurerie manya yabuye nidikere tomomro oitwa kramba utikiaru asubutu kibwaye ke cyane irengane ikiarigere iri yachire namugora yabere
Nechibesa wamorete gatindete igoro. Matra murah kan orang nyata dia. Mambo kuna